apa gitu ya. Kalau jenengan lihat di sini informasi ini high minute volume misalnya, ya baca aja di sini saya harus melakukan apa. Sebenarnya seperti manualnya tapi ada juga ada di layar monitor. Jadi misalnya ini masing-masing sudah ada ini keterangannya saya harus melakukan apa gitu. Inggris ya, bahasa Inggris. Bisa dirubah bahasa Indonesia nanti. Oh bisa dong. Bisa dirubah bahasa Indonesia. Tapi beberapa ada yang bingung menambahkan bahasa Indonesia itu. Bahasanya menjadi aneh kadang. Kalau baik minute volume jadi apa volume ya tinggi ya gitu bingung kan dengan apa gitu kan. Tapi ini bisa dirubah. Ya. Bisa dirubah ke bahasa Indonesia. Translate. Bisa bahasa Madura ada kan badan. Kalau yang intelijen itu kalau pilihannya sebenarnya di katalognya ini di S1 sama C6 loh. Oh kalau SV ini semuanya ada loh. Semua harusnya di Rafael ada juga kok. Cuma dalam belum pernah. Ya kalau SV ini sebenarnya di yang COVID kemarin banyak yang pakai dan di beberapa jurnal memang sangat membantu. SV. Ada yang mau ditanyakan ini?